Já, dagur, það gekk ekki upp í okkur í dag. Nei, við áttum fína kafla í leiknum, sýndum mörg jákvæð atriði, en annað, því við vorum bara neikvæð atriðin fleiri í dag. Hvað heldur að hafa verið svona aðal munnur á þessum tveimur liðum hérna í kvöld? Það var nú hörku leikur fyrir það fyrsta, þá nú, hérna, máttu nú alltaf milli sjá þarna þrjá leikhluta. Við vorum bara að gera á mikið á mistökum, vorum að tafa boltum, vorum að klikka galnum skotum, við erum að mekkja stíg út, leiða þeim að fá sóknarbrökkust og við erum ekki að hreyja okkur rétt í vörninni og bara allir þessi atrið bara að skapa þetta tap. Þú voru að fá nýjan útlending, lengi, á hann að koma í staðinn fyrir fræði eða verður hann svona í rotationu með honum? Nei, hann á að tóka ákvörðin að senda Jarrett heim og bara trúum því að við þurfum að prófa eitthvað nýtt við ætlum okkar að vera Íslandsmeistari ár sem er markmið okkar og þannig þetta var bara niðurstaðan.